See, I no know say na my husband take the money. Me, I talk am o, as e see matter. I talk am. Me, I know the way the man carry come arrest me that day. I know say na him do am. You see am? No vex, no vex. Make I leave that for you. What's up, ladies and gentlemen? It's your one and only Mr. Black Boy. Today I'm with this mommy by my right. Mommy, what's your name? Mrs. Funbi Bai. Mrs. Funbi Bai. Mrs. Funbi Bai by my right here came to me with a very serious problem. She have come and she want us to help her address it. Like, and this na matter wey involve begging. Normally, I no dey put mouth for this kind of matter based on I don't know the wages of sin wey the person don go commit. But this one na matter wey already involve a lot of people future and a lot of other stuff. So I really dey touched. So I say make I just involve for this matter, make I just help her go beg. But firstly, I go like make she tell una wetin happen. Make e no be say una dey first dey hear everything from her mind. Mama, abeg, you go tell my people wetin you tell me earlier. Make dem hear the whole story and the way everything carry go. My brother, I wan come report, tell you something wey dey happen for my house. I no like am. Nowadays, strange things dey happen. A lot of things. A lot of things. According to wetin she tell me, say she pass through a lot of things. Lot of things dey happen, and I no understand. So I go church, pastor tell me say all those things wey dey happen to me, say wetin I don cause for myself. Say na you cause am by yourself. Say all the things wey she dey pass through, according to you, wetin she tell me, she say her husband even dey sick and even her store don even collapse. Like, a lot of things. Pastor tell her say na she cause am by herself. So my sister pikin bin dey with me for a long time. This thing don pass 3 years ago. Okay, this matter wey you wan talk now, na wetin don happen 3 years ago. 3 years ago. Okay. But as the things dey happen for the house, I no dey understand again. My store dey boom before, now store don dey come down. My husband now don dey get some issue dem for the house now. So things no dey flow well. Wetin actually happen? You say your brother, your sister pikin dey stay with you before. My sister pikin bin dey stay with me before. I get one store before. The store thick. Things dey sell well. Yes. Market dey move. Market dey move now. Suddenly, 300,000 just miss for the house. As the money miss now, me, I know say my husband no dey thief. I trust my husband. Okay. So the money don miss. I come accuse my sister pikin say na him take am. The boy, you accuse am say na him take am. Na him take am. So that time now, I come tell people, vigilante, flog am. Okay. Say make him confess say na him take am. Take the money. Na him take the money. While meanwhile, no be him take the money. Jesus. So So I come say all the things wey dey happen, I come dey waka here and here. So sotey my sister come carry me go church. Na the pastor dey tell me say the matter na me cause am. Na im make my store dey go down. All those things wey dey happen dey happen. Okay, na be say So na im okay, make wetin you try talk now be say na the pikin spirit dey vex for you. Don dey vex for me. So I make e go help me call the baby, the boy, beg am say make him forgive me. Jesus, this one na very big mistake. Make him forgive me. All those things wey dey happen. Ladies and gentlemen, una dey hear wetin this woman dey talk so. She say no be him thief the money. No be thief the money. So my husband na him collect the money. Jesus, which kind problem be this one na? And my husband, I dey trust am because he no dey do all those things. I no know wetin happen wey him do am. So na him make the trust wey I trust my husband, na him make I say na my sister pikin collect the money, not knowing that no be him collect am. So beg am for me, make him no vex. I go follow you talk. I go follow am talk, make him no vex. So una dey hear wetin she dey talk now. She say her sister pikin bin dey follow her stay. Na one of those things. So make him forgive me. Okay. Say her sister pikin bin dey follow her stay before. So money loss, this money loss now. She feel say na her sister pikin collect the money based on the trust wey she get for her husband. And they actually cheat the pikin very bad. Na the pikin parents even pay for the money, according to wetin you tell me. Say now the thing don dey affect her and dey cause a lot of stuff now. Now pastor don tell her for church say na wetin happen 3 years ago, abi? 3 years ago, na him make all this thing dey sup to her. Say make she go find this big boy, beg the boy. Say if she beg the boy, everything go dey okay, abi? Yeah. So advice wey I go fit advise a lot of people na be say, if anything happen to you, make sure you confirm before you punish person. Not just dey go lay false accusation on person, because no be everybody spirit dey actually na actually dey with. Some people get this danger spirit wey dey actually fight for them. So wetin go happen na, mama, you don try call this boy before? I dey call am, he no dey pick the call sef because he dey vex. He dey vex. But if you call am with another number, he no still dey talk to you. He no dey talk because he know say he dey vex. So wetin go happen, eh? You give me number, yeah? You give me number, then I go tell am. No, you just give me number after, and I no know wetin go sup from here, but 'cause me, I no even know wetin go sup from here. Guys, let's just keep watching. Let's know the way we are going to resolve this issue. But na beg we go still go beg. Na you do wrong. Na you still took the pikin back. Na beg. The only thing we fit still do na beg. And I just hope make you just forgive, 'cause this thing na wetin dey actually pain person, and you will really actually hurt the pikin well well. Shey you get? So we will go beg am. So ladies and gentlemen, let's just know, let's just keep watching. Let's see what's going to happen from here, because even me sef no know wetin go happen from here. Stay, stay, na here. Okay. Knock am, knock am. Mama, I go knock, oh, mama, mama, just relax. When you come, abeg, abeg, just beg, no just, no. Wetin go happen, eh? We don finally reach where this guy dey say na house be this, so we go knock now. We just start to beg. Camera remain hiding, no. No let am see you, abeg. Knock, knock. Knock, knock, who dey house o? Senior man, how you be na? Yes. How far, abeg? How far na? Which kind matter be this now? Boss, abeg, come first. Come outside first na, abeg, abeg. Come open door, come outside first na. Come na, come, come, my son, come, come, come. Come. Which kind matter be this now? Abeg, open door, come first na. No, just open door, come first na, abeg, abeg, abeg. Come, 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 come. Bro, abeg, come, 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 outside na, abeg. My son, come, come. Mama, which of the matter is? No be you go dey beg am. Come na, come na. Sorry, sorry. No. Abeg, come, senior man. You don't think this woman do me? Wetin dey call me for now? Wetin dey call me for, bros? Come na, abeg na, abeg na. I be your mother o. I be your mother. Come, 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 come. No vex, yeah? That thing wey happen that time, no be your fault. Na my fault. I no wan hear all this matter na. Eh, na my fault, eh, no vex, my son, no vex. They don suffer me finish na. Wetin dem dey find again na? Eh, no, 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 nobody suffer you, eh, sorry. No vex, no vex, no vex. My son, my son, come down, come down. Come down na, senior man, come we talk, abeg. Abeg, abeg, abeg. I know, abeg, abeg. Come down, eh. I know, abeg, abeg, come down. No vex, no vex, no vex. Yes, yes, yes. Wetin you wan come tell me so? You hear wetin mama dey talk? You see? I no wan listen to her. You no dey hear me. Now you call me come outside. Now make I come like this, bros. I no want any problem. Na wetin she want, eh? Wetin I want. But na your auntie be this, abi? Yes, na my auntie. Why you no come dey follow her talk now? Why I go follow her talk? You know wetin she do me? Wait, wait, wetin she do you? Wetin she do you? Ah, God. Just tell us. This woman make me suffer well well. Wetin happen? Just tell us, abeg. Accuse me say I thief her 300,000 of which I no even know about. Wetin happen? Just tell us the full story. She no explain give you. She no explain give you wetin she do me. She talk na, but I need to hear from your part of the story. Bros, see, the matter there is that, I dey with this woman. Dey go help her, dey sell for her shop. One fateful day now, she don tell me say her money loss. How much? I ask her say how much. She say her 300,000 don loss. Yes, na wetin she tell me. Of which I no know how come. I never thief this woman 1 naira. Upon all the whole help her, help her o. Comot from my mama house. Say make I come help my auntie. She come carry another matter put for my head. I no fit forgive this woman. I no lie you. They come beat you, according to she. You no beat you, I sure for this woman head. Beat you, I sure for this woman head. Oh boy. People go arrest you, bro. Abeg, no vex, abeg. See, this life, e get a lot. Like, according to her, she say her husband never thief her money before. Say, and na the trust wey she get for her husband. At least, this life, e get the way life suppose dey. Like, if anything happen, make we no just conclude on one person. Make we just make sure say the person wey you wan accuse, you dey sure say na that person do that particular thing. Na be the problem wey I dey get with human being. This matter wey you dey explain give me sef, I no dey even understand am sef. I no understand this matter. Wetin I pass through for this woman hand, I no fit talk. Abeg, yeah. Son, abeg, forgive me. Abeg na. I wan carry forgive this woman. Na the thing wey I pass through for this woman hand, I no fit. See, I no know say na my husband take the money. Me, I talk am o, as e see matter. I talk am. Me, I know the way the man carry come arrest me that day. I know say na him do am. You see am? No vex, no vex. Ma kneel down for you. Ma kneel down. No, mama, mama, abeg, no kneel down. This matter, I no wan carry. Ana, wetin make me actually come, no, bro. Normally, I no dey waka all this kind waka. I no dey like all this kind waka, shey you get? And I no know the wages of sin wey the person don commit, shey you get? And wetin make me come be say this matter now don dey affect a lot of stuff. I no lie. I pass through here for this woman hand o. Shey, I know. Say the matter don affect a lot of stuff. The store sef don collapse. Her husband even dey sick. A lot of things. This woman don dey go through many, many things. You see as my God dey fight for me? You see as my God dey fight for me? You see am? She don waka well well. She don go me. You see am? She say na even church when she, mama tell her na, say na church wey you go meet them. I tell am na. Say na church. My sister carry me go church. Church say wetin I do person, my brother, my sister pikin, na im dey cause am. And na im make your spirit dey worry me. No vex. Forgive me. For something wey I no do. Na your spirit dey haunt me. For something wey I no do. Abeg, you go forgive am. And the problem now be say, she say no be you collect the money. Say they don't know who collect the money. Tell her who collect the money now. Na my husband, eh. You see am, I talk am. See wetin I be dey try talk. Na my husband. Na make him rush come arrest me fast fast. He no reach tell me, he collect am. He think say he wan carry am go run some kind business. You see as God dey work. Na him make him My God no fit fail me o. Na why I dey tell you, nothing can be hidden under the sun. Na only time e dey take. Innocent man wey I be o. He say if he come beg me for my hand, I no go give am. So he collect am to go run business. But he no suppose use am take or punish innocent soul na. Na be the problem now so. No vex, no vex. So wetin go happen now? Na still beg go see and na wetin don still pass. Bros, oh, but I pass through here for those two people hand. You know, if you know wetin I pass through, eh? I know, I know that kind. They come beg me like this. I know that kind setting. I know wetin actually sup. She don tell me everything wey sup. But the thing na, the matter don still be, and I still beg, we still come beg. Everybody na still one, na still your mama, na still mama she be to you. Na still mama she be to you. Abeg, yeah. Ego, she dey reason am. Oh, my son. See wetin. My son, I no know as I wan carry forgive her na. How I wan carry forgive her na? No kneel down, abeg. No kneel down, mama, mama. You never used to that, mama. You never used to that. Bro, we still dey talk the matter. We still dey talk the matter, mama. Son. Mama, mama. I be your sister o. I no even fit look your face. Sister, I no fit look your face because. See, I no see pass. And I know the way that kind matter dey be. My son, no vex. I know the way that kind matter be. E be my son. So wetin go happen now be say nothing go still do than to still settle the matter. E don be. And na wetin don still pass. And the thing na dey affect a lot of stuff. Na wetin make us carry come na. See, even make my parents pursue me like na dem I offend. Which kind matter be this na? Or help the person. Now why I dey talk about life? Life, eh, nothing go fit hide under the sun. Mistake, like mistake wey person make with 5 minutes, e dey take thousands of years, dem no fit dey correct am. Na so wetin happen now. Person wey collect the money different. Person wey dey go punish dey different. Which is very, very bad. Na why you gats confirm well before you treat anybody bad. No vex. No just go lay false accusation on person. No vex. Some people wey dey see so. I dey help somebody. I dey help somebody. Now come carry matter put for my head. Matter wey be say I no even know. Let me beg am na. So, mama go beg am. Na wetin carry us come? My husband go do the matter. Oh, I no vex, eh. Na wetin carry us come, mama? We still beg. So no be you come here. Beg am, eh. I know, mama. Na wetin carry me come na, mama. Beg am. We go beg. Na because of you, I just even So abeg, come na, bro. The matter don be. So wetin you want me to do now? Wetin I want make you do na, make you just forgive am, abeg. I use go beg you. Forgive me o. Na beg, bros, bros, no do this kind thing. No do this kind thing. Bros, stand up, eh. No dey do this kind thing. Abeg, abeg. Oh yeah, I don hear you. I don hear you. I don hear you. Na only one condition I go carry drop this matter finish. She go go meet my parents, tell her say no be me do the thing. Abeg, na wetin I just want from her before I fit forgive her o. Okay, you want make e be say she go back to your parents. Meet my parents, go tell them say, your parents dey vex for you. Because of the matter. Make dem just know the basic truth, say no be you collect the money. Make she go tell them the truth, eh, na be the thing. Say no be you collect the money, say na her husband collect the money. Say she do that one na you. Na wetin you just want. Na wetin I just want. So mama, you fit do that one, abi? Because you come make my parents dey look me one kind. I go go meet your parents. I go tell them say no be you collect the money. Then I don hear you. Na so I go forgive you. I don hear you. So abeg, abeg, you Shey you don forgive me? If you no go hug your mama. Just Oh, my friend. I don hear you. Nice one. So abeg, mama, you just see wetin happen. So in case of for life, all this kind of mistake dey sup. And if na me even dey na, if na you even dey in her position, you fit likely do wetin she do. 'Cause na her husband never thief money before. Shey you get? You know that kind of setting. And only three people dey the house. How come money, which hole money go enter? So na why she just actually suspect you. Shey you get? I don hear you. So wetin go happen be say make we just forget about the matter. And now wetin go happen? I go follow Ah, go. And I go like make you follow us go. Oh, no problem. I go see your mama. No problem. Make I dey there settle the matter. As far as you don talk to them, I no get problem. Yes, na no problem, abeg. We will follow you go. Like, all of us go just go settle the matter amicable. So we go know how everything go carry happen. That one, then, so abeg, yeah, just clean am from your mind because so na you na the vex for her wey make everything dey like that now. Shey you get? So abeg, make we know how we go carry do for me. And this one I go stand as learning for everybody. Because na video we do, see person dey make the video, see. See person dey video everything wey dey happen. So e go still serve as normal moral lesson to people wey dey out there, wey just dey conclude, wey never get to the root of any matter before they dey conclude, because they no know, most people no know the source of their problem currently, of their problem for life currently now. They no know whether na mistake wey they don make time ago, years ago, na im dey affect them now. Most of them no know, shey you get? So abeg, make we just, we don know wetin, mama, you don see am now, everything don see happen like this, and we don see solve everything. Na for you now to still pray to God, make God still forgive you. And the pastor sef go follow us. We need to go see that pastor. We need to thank am. We need to go thank that pastor. If not that pastor now, na so this woman for still continue to suffer. Shey you get? Na so life just be. This life dey small. Everything dey one cycle dey revolve. See, my God no fit fail me. I know my God. And I know the pain wey this man. Mama, you need to take care of this boy well. You don treat am bad well well. You need to take care of this your boy well. You don treat am. Now my business don dey boom again. E go start to boom after now. No worry. Everything go go well after now.